Nigo chiaragire chinsa ikomi chia bono marogoba chingokwarerania ase emesa yaito y'amang'ana amaya eri nkomanye narari aria twagosangereria oria agakete goika bono iga. Ekero nsemereti buna eikendi yao nigenderete koba entoereru ande onsi ase oberete, ekero abande nsemereti na mwarure ekanisa, mwaikire ase chinka chiaino, na abande ekero bagenderete kwearigania kogenda ase ekanisa rituko riangi. Igo nere ribaga riabeire gokwariania ase emesa y'amang'ana amaya eri nkomanye narari aria nagosangereria koria agakete goika bono iga. Nyorana nabo kogenda gotobwatia ase ensemo eri y'emitandao, Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, Boigo ase ensemo ya YouTube nabo ogotonyora Ndizi TV News. Gogotaka gose okonyora chingaki nabo ogototweet at Ndizi TV News ekerengerio kiao nigo tokegenete kire ensa kire edageka goetera ase enamba eyio ere ase eskrini ya igoro. Abwo ogonkonya ase ensemo eri y'omorwoti bw'omonyererio nigo akorokwa Joshua Uta na eriane Brighton Makori. Ekero Kenya egendererete koraria omorembe na gotigara ase omorembe magega y'okorwa ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga, nigo abarai be chidini rituko ria rero banyara bakomotaarera omorai bw'ekiama gia ODM naende boigo origie ekerogo ki'oborai obonene goetera ase obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ase enka yaye ya Karen ase bamotogi na goteba buna Omorembe ense ya Kenya notakeire kogenderera, ane ekero Raila nere arorekanire gosuguma omorembe oyio ase ense yaito ya Kenya. Tumefika sisi wana madhehebu mbalimbali kwa ajili ya kusali na yeye nyumbani kwake. Tumetumia muda mwingi kuomba, kujisikiza tunaonaje na tunajisikiaje, na pia tumetambua kwamba eh, ni mtu mwenye moyo mgumu na sio mgumu, moyo uh, wa, wa tuiteje, moyo mwema kutamani nchi hii iendelee na amani, iendelee na haki, na zaidi wapigia kura tuliopiga kura tuna kwamba uh, tujue ukweli wa mambo. Je, haki mambo yaliendaje? Ukweli uliendaje? We have had an opportunity to interact uh, looking at what has happened in our country and uh, we have uh, uh, been assured uh, and the country is at peace because of their performance uh, in terms of advising the electorate that we need a peaceful country and we can affirm that uh, this family is a family that stands for peace. Ase ensemo yaye, Raila narorekana gakomochia ekiombe ki'obochori amo ne chimbibe IEBC, ande nekero ateba buna amachibu anyarete gakobwatokwa nekiombe ekio nigo araye obosooku ase ense ya Kenya amo nense engima. Koreng'ana nere nigo atebire buna mbachi korigereria na komanya buna oboene mbochi gotoka ase amachibu ayio anyarete gakorarigwa nomonyakerogo bw'ekiombe ki'obochori amo ne chimbibe IEBC Wafula Chebukati. Raila nigo ayakwana aya ekero aumerana nabarabi bwe chidini ase enka yaye ya Karen. Kwa hivyo tumesema tunataka kujua ukweli iko wapi, yale ambayo yametendeka katika nchi yetu ilikuwa ni mambo ya kushangaza, imeshika piga watu wengi na bumbuazi, na watu wengi wako katika hali ya huzuni mpaka siku ya leo. Ni kweli kuna wengine wachache ambayo vilevile wana furaha wamesherekea, hiyo ni haki ya kidemokrasia. Sisi tunajiuliza tu, na nimewaeleza ati mimi ni kama yule mwenye riadha, mwanariadha ambaye alienda kukimbia, na tumekimbia na mpaka tukafika mwisho, ambayo kwa kimombo inaitwa photo finish. Sasa naona wale marifri ambayo walikuwa pale, mwa wengine nasema fulani ndiye ameshinda, wengine nasema fulani ameshinda. Sasa haijulikani, na hii kitu inaweza kufanyika tu hapa kwetu Kenya. Ase chingaki echi echio, Raila nigo anyaraga koboria Abakenya koenderera koba abatoereru na koraria omorembe, aria nekero asemeretie buna mbachi konyora amachibu gose mbachi korora ng'aki ekegambero ekenene ekero bagochia goikia ekina keria gekwamereria amachibu y'oborai obonene bw'ense bw'omwaka oyo. Koreng'ana nere nigo atebire buna mbasemeretie buna ekegambero ngechi korwa richibu rigiya ekero bagochia goika ase ekegambero ekio gochaka rituko ria Jumatatu. Taifa letu. Nataka kuona amani ikidumu katika taifa letu, ndio sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda katika kwenye mbele mahakama kuu ili tupeleke ushahidi ambayo tuko nazo ya kuonyesha kwamba ilikuwa ni mzaha, haikuwa ni uchaguzi. Tunataka kufanya hii kutetea demokrasia ya taifa letu ambayo watu wengi walipigania, wengine walikufa wakipigania demokrasia katika taifa letu. Tunafikiri ni jukumu letu sisi ambayo tumebaki nyuma kuhakikisha kwamba Hii hatua ambayo imefanyika hapa isiturudishe sisi nyuma kule tulikotoka kama Wakenya. Nataka kuendelea mbele. Natoka shukrani sana kwa viongozi wa dini kwa uamuzi yao. Omorero nigo oyebwate esukuru y'abamura ya Kisumu ase osarie ebinto ebinge ase ensemo eyio. Koreng'ana nomokonyi bw'omocounty commissioner bw'ensemo eyio gose ensemo eri ya Kisumu, Hussein Alson nigo bono atebirie buna obotuki nigo bwachakiwe ase ensemo eyio eri kwenekia ninki kerire omorero oyio gwateka ase ensemo eyio oyio onyara kogosaria ebinto ebinge ase esukuru eyio. Kagokwana omocounty commissioner oyio nigo atebirie buna Monto onde tayotigerwa chingoma, korende nigo bono bachakire obotugi, erio komanya ninki ere omorero oyio gwateka ase esukuru eyio. Preliminary investigation reveals that no life was lost but nothing was salvaged. The entire luggage of students was burned. We are treating this one as arson and investigations are on. We will of course use all the agencies, Kisumu Fire Department, Kenya Power and the CID to get us to the bottom of this. Omowaziri bw'echisemi Professor George Magoha nigo bono eranyarire iga koboria abaibori kobakurera abana babo Na koboigeria chimbwa chingiya eri gwetanga korwa ase ebinto biria gokegana ase chisukuru ao. Gagokwanera igoro y'emerero eyio egendete kweneki gose eyio yakorekana ase esukuru ya Kisumu rituko ria rero, nigo bono magwanyarire kagoteba buna abaibori mbatakeire koringoria na korigereria abana babo chimbwa chiabo. Nateba buna esukuru ero neyia ematemwa nerache gokorekana buna arobereirie na bakorera inse y'emete, naende ase ateba buna abaibori chisukuru nachiyia nabwo bagochi gotumeka gose nabwo bagochi korwa chibese Eri chisukuru echio kwagachwa. Problem is with the parents at home. If you think that by banning the school you will not do exams, you must not be wise because you will do exams under the trees. That's how it's going to be. Because if you are, if you are mad, why don't you start by banning the house of your father? Hiyo mchezo sisi hatuchukui. Are we together? And the parents will rebuild it. That's how it is. Pure and simple. So if you have, you look like you have children, go and talk to your children and engage them. Magoa oyio ore gokwana ase ensemo eria gose ase ekaunti ya Mombasa ekero arenge korigereria amang'ana ayio obwagachi bw'ebirasi bia CBC boigo nigo anyara kagoteba buna kalenda y'amatemu teri gochenchia kende gionsi. Igo nigo ateba buna aborokigwa beyarigani gochia gokora amatemu ayio buna arobereirie buna ekalenda egoteba y'omwaka oyo. By the grace of God Almighty, it is our sincere prayer that the exam is done as is scheduled. The exam is usually carried out just to see how much the child has. Nobody is expected to get 100%. And usually if the best child gets 60%, then you prorate downwards and they still move forward. In my most humble opinion, that is the best way to go rather than risking muddling the whole year as we have a new government coming in together with the Ekero abarai ao anene baria banyara bagochorwa ase ebiro ao bagenderete kwebanga koroberia gose korosia eserekari nigo bono omoseneta bw'ecounty ya Bungoma Moses Wetangula anyarire kagotwara ogosemeria buna nabo arachie gochorwa koba omonogeri bw'ebunge enene Ekero atebire buna naremete buna obomo bwa Kenya Kwanza nigo borachie koraa eserekari engiya ande nekero arachie koba ekerogo ki'obonogeri bw'ebunge enene. Mimi naenda kuwa Speaker wa National Assembly, the third in command of the country. Nikishachukua nafasi yangu, and I want to assure our Kenya Kwanza team we have our numbers, so hakuna shida. The Northerners have joined us, the independents have joined us, and they can see that this country is headed in the right direction. I will pray to God to give me the continued wisdom that I carry so that I lead the National Assembly in partnership with the Senate to make good laws for this country, to bring order and civility to this country, to bring good pro-people budgets to this country. Magega y'ekiombe ki'obochori amo ne chimbibe IEBC goetera omonyakerogo bw'ekiombe ekio Wafula Chebukati Koraria buna obochori bwe chinsemo chiria chia Kakamega amo na Mombasa nigo bwasukigwe bosio, nigo bono ababwatani anene baria bakorigia ekerogo ki'obogabana korwa ase ensemo eyio bagendererete kwemurunganeria anene. Aya nigo agocha magega y'ekeombe ekio ki'obochori amo ne chimbibe kobarangeria gochia gotwara egeikaro kia bene rigokwanera ring'ana eyio. Gagokwana oyokorigia ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Mombasa goetera ase ekiama gi'ODM, Salif Nasir nigo bono amochirie ekeombe ki'obochori amo ne chimbibe ase ogotabeka emeroberi yao buya, erio obochori bonyare bogokorekana ase ensemo eyio. Tumepokea barua kutoka kwa IEBC. Barua inasema commission inatualika ili tuwe na mkutano. Haikusema mkutano ni nani, wamesema mkutano ni commission. Kisha vile vile wamesema ya kuwa ni kuweza kuwa na consultative meeting kuhusiana na by election. Mambo matatu hapa. Kwanza, kisheria commission ni makamishna. Kwa hivyo tunataka kujua ikiwa huo mkutano ulioitwa ni wa Chebukati ama ni makamishna wote wameamua kutuita katika huo mkutano. Pili, hii si by election na IBC ni lazima waelewe wazi, by election kisheria inatokea pale ambapo kuna mtu amefariki, kuna mtu ameweza kujiuzulu, ama kisheria na kikatiba ameweza kufutwa kazi kuwa hafai kuwa katika mamlaka. Hii waloweza kuiahirisha bila kutumia vipengele vinavyotakikana kikatiba na kisheria ni part of the general election. Pili, commission ni makamishna. Mkutano hatujui unaoitwa whether ni wa Chebukati ama ni wa commissioners. Na kisha pia hii ni mara ya kwanza ya kwa watu wenye kukaa katika maeneo bunge na maeneo county tofauti kuweza kuitwa kwa mkutano unaoitwa consultative meeting. Consultative meeting ilikuwa ifanywe pale kwanza kabla hawajaamua kuahirisha election ya kwanza na kuamua kuahirisha election ya pili. Ayio naro ye chinsa ikomi, korende inyora naki ekoraga ense eyemo ya bono marogoba, ninche koba ase emesa y'amang'ana amaya eri nkomanyi, na riria togendete kogosangereria korwa ime na isiko ya gusii. Nokobori kwane nagenderera korigereria emeroberi ya Ndisi TV nere obwansu omogusi ase egeka kere bosio, nigochia koumerana na Captain 001 Stephen Ndemo ase omorwoti bwe chigosori na abagosoria, igo tosuka, ekiagera ere nero Ndisi TV obwansu omogusi egokoretera emeroberi yao buna bwanchete koruga iga ase ensemo eri ya Embasi Ekaunti ya Kisii. Genda gotobwatia ase emeroberi yaito inyore nabo ogotobwatia ase ensemo eri y'emitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, goika ase ensemo ya YouTube nabo ogotonyora Ndizi TV News, na ase ensemo eria ya Twitter nabo ogototweet at Ndizi TV News. Boigo nabo ogotoma ekerengerio kiao goetera ase enamba ere ase eskrini yao, nkogosabera otware omorogoba omuya, toumerane gekoraga ense eyemo yabo namarogoba. Oyorenge ase ensemo eri y'omonwa bw'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Uta, na oyoreng'ania amariogi ne chibicha kwenda kibuna chiagoikeire ase enchera ya bene nigo akorokwa Omosae James, na inche eriane Brighton Makori.